Liebe Kolleginnen und Kollegen, in Wien, in der Hauptstadt Österreichs, stand der vergangene Monat, also der Mai 2015, ganz im Zeichen von Akzeptanz, Toleranz und Vielfältigkeit. An wirklich zahlreichen öffentlichen Gebäuden wurde die bunte Regenbogenflagge gehisst, die ja als internationales Symbol für die Lesben- und Schwulenbewegung gilt. Rekan-rekan terhormat, di ibu kota Austria, khususnya Wina, tepatnya pada bulan Mei 2015, telah terjadi penerimaan, toleransi, dan korupsi di banyak gedung publik. Bendera pelangi juga dikibarkan di gedung-gedung publik yang dimana bendera pelangi identik dengan gerakan internasional untuk kaum lesbian dan gay. Auch an vielen Ampeln, vor allem im Zentrum von Wien, wurden die Figuren geändert. Das heißt, jetzt sind nicht mehr einzelne Menschen auf den Ampeln zu sehen, sondern Pärchen, und zwar in allen Konstellationen. Also Frau und Mann, Frau und Frau und Mann. Dan juga banyak simbol-simbol yang telah diubah di berbagai lampu lalu lintas, terutama di pusat kota Wina, yang berarti bahwa sekarang Anda tidak melihat orang-orangnya sendiri, melainkan pasangan di semua rasi bintang, yaitu laki-laki, perempuan, atau sesama lelaki dan sesama perempuan. All diese Aktionen und noch viele weitere wurden durchgeführt, vor allem wegen zwei großen Ereignissen. Erstens wurde heuer bereits zum 23. Mal der Liveball im Wiener Rathaus ausgetragen. Und der zweite Grund war der Eurovision Song Contest, denn auch der fand dieses Jahr am 23. Mai in Wien statt. Beberapa tindakan yang dilakukan untuk mendukung kaum lesbian dan gay itu ada dua peristiwa besar, yaitu yang pertama, Liveball adalah acara amal terbesar yang mendukung orang-orang HIV atau AIDS yang diadakan untuk ke-23 kalinya di Wina. Dan alasan kedua adalah ajang kontes lagu Eurovision yang berlangsung di Wina pada tanggal 23 Mei tahun ini. In einem anderen europäischen Land wurde im Mai ein ganz anderer Schritt für Gleichberechtigung und gegen Homophobie gesetzt, nämlich in Irland. Di negara Eropa lain, seperti Irlandia, mengambil langkah yang sama sekali berbeda untuk kesetaraan bagi pasangan sesama jenis dan melawan homofobia pada bulan Mei. Dort fand am 22. Mai 2015 eine Volksabstimmung über die Einführung der gleichgeschlechtlichen Ehe statt. Lalu sebuah referendum tentang pengenalan pernikahan sesama jenis berlangsung di sana pada tanggal 22 Mei 2015. Alle Iren, also alle stimmberechtigten Iren, stimmten also darüber ab, ob in ihrem Land die Ehe für Homosexuelle ermöglicht werden sollte oder nicht. Denn in der alten Verfassung von Irland war die Ehe als ein Bund zwischen Mann und Frau definiert. Und in Zukunft sollte eben dann das Geschlecht der Ehepartner oder Ehepartnerinnen einfach keine Rolle mehr spielen. Mereka semua berhak memilih apakah pernikahan sesama jenis harus dimungkinkan di negara mereka atau tidak. Karena dalam peraturan lama Irlandia, pernikahan itu didefinisikan sebagai persatuan antara pria dan wanita. Tetapi di masa depan, jenis kelamin pasangan itu tidak menjadi sebuah masalah. Irland selbst war vor dieser Volksabstimmung dann etwas gespalten. Die Regierung und alle großen politischen Parteien standen hinter der Volksabstimmung und sprachen sich für die Einführung der Homo-Ehe aus. Pada saat itu Irlandia juga agak terpecah sebelum referendum ini dibuat
pemerintah dan politik besar mendukung referendum ini dan berbicara atau mengkampanyekan bahwa mereka mendukung untuk memperkenalkan pernikahan gay. Gegen die Zulassung der Eheschließung für gleichgeschlechtliche Paare hatte sich vor allem die Kirche, die katholische Kirche, eingesetzt. Und bereits am Tag nach der Volksabstimmung stand dann das Ergebnis, obwohl noch nicht alle Stimmen ausgezählt waren, bereits mehr oder weniger fest. Gereja Katolik secara khusus mengkampanyekan persetujuan pernikahan sesama jenis, dan hasilnya juga sudah ada 1 hari setelah referendum itu dibuat, meskipun tidak semua suara dihitung. Das Ja der Iren war ganz deutlich. Eine Mehrheit von 62% hat sich für die Gleichstellung von homosexuellen Paaren ausgesprochen. Irlandia serius akan hal ini. 62% mayoritas berbicara mendukung kesetaraan bagi pasangan sesama jenis atau gay. Diese Volksabstimmung war jetzt aus 2 Gründen etwas ganz Besonderes. Einerseits ist Irland, wie bekannt ist, ein sehr stark katholisch geprägtes Land. Das zeigt sich zum Beispiel auch an der Tatsache, dass in Irland Homosexualität noch bis 1993 unter Strafe stand. Referendum ini menjadi sangat istimewa karena 2 alasan. Seperti kita ketahui, Irlandia adalah negara dengan agama Katolik yang terkuat. Hal ini dapat dilihat pada kenyataannya, homoseksualitas di Irlandia masih dianggap tindak pidana hingga tahun 1993. Und das Ergebnis der durchgeführten Volksabstimmung zeigt jetzt ganz klar, dass die Kirche in Irland an Einfluss verloren hat. Das zweite Besondere an dieser Volksabstimmung ist, dass Irland nunmehr das erste Land ist weltweit, das die gleichgeschlechtliche Ehe per Volksabstimmung einführt. Denn obwohl weltweit bereits rund 20 Länder das volle Eherecht für homosexuelle Paare ermöglichen, wurde es bisher in keinem Land per Volksabstimmung, also wirklich durch das Volk, eingeführt und beschlossen. Ich als Österreicherin denke mir nun, dass es auch hier in Österreich an der Zeit wäre, statt symbolischen Gesten, wie es eben diese Ampelfiguren sind, wirklich sinnvolle Schritte zu setzen für die Gleichstellung von homosexuellen Paaren. Herzlichen Dank für eure Aufmerksamkeit. Dan hasil referendum ini dengan jelas menunjukkan bahwa gereja di Irlandia telah kehilangan pengaruh. Hal khusus kedua tentang referendum ini adalah bahwa Irlandia sekarang menjadi negara pertama yang menyetujui pernikahan sesama jenis melalui sebuah referendum. Mungkin sudah ada lebih dari 20 negara di seluruh dunia yang mengizinkan hak penuh untuk pasangan sesama jenis atau homoseksual, tetapi tidak melalui referendum. Jadi itu diperkenalkan dan disetujui oleh orang-orang biasa. Saya sebagai wanita Austria berpendapat bahwa ini waktunya untuk Austria melakukan itu, alih-alih melakukan gerakan simbolis seperti figur lampu lalu lintas. Langkah ini sangat berarti demi kesetaraan pasangan sesama jenis atau homoseksual. Terima kasih atas perhatiannya.